asemi omwabo omwaka ochoi ebibiriria ninki ebiga n'ekinguru getotome tusenga ekikorera kurwa kyasoa esama esu kyasoa omuntu getobibwate oli eri omuntu ende omuntu ina bakurwara ako amono mpire getabana ebiriria seke gusiba otebana ki omuntu nawo ko ebiriria egechare bantu bali kobega bikoro tokare nakiye kora abantu bali kuna churi barato nabo kuna churi barato bono omuntu ojo gotacho ntweke chinke chigambo ato senyo kwa kinchu ntweke umuntu ojo riyo gotweko gotacha nege chare kyabo tweke ekekenene kere gochibusi anba bati bire bichale binene ka gotachire igo onyore bintu bikora gochambu na masami ko bukaje nkiye kere bine biriria yeba nawo biko ibya maiso igo no paraba tenga ne chingugete yeba katebya ngaensemea mintu mwanya getinge mukate no choi na mwensi asimwabita tunyura ninga ekine chingako chia mwanya getinge obo menyi no burusu bwitu bone gento ntagite mumanye kiaringo neki kuna kero mochie asaba gusiba amenyete kerenka njabwate egento kiabo enderi yabo enkongu aida ababugi obokano choi igo abateri gose nabaliuli gose nabanyamusira gose nabaturumi yani kere omochi no bwate abantu gete barenge special na nda sengencho bari komenya amo binte bimbi ali gotumeka bobe nguruechi aba babwate inchera ocho yara atere nori omoriori nere na barariore no munyamusira nere na igo byari kubweni abantu igo kira chinguru chiarengo nchi abwate nyencho yaye asobo menyi bwo mugusi timeto sino nyigwete ninkwigwete bya asina rwanda biringa igo kira abantu toteba na whatever abaliori munyamusira tebabwate chinguru chiburiori yes abanyabibiriri ebabwate chinguru chiebibiriri yes nande mbia manyire nande ko nabayarenge buya utwale ibiriri mbia rengo you see lakini mbia bwate there are positive aspects chia chite chikaba disturbed ekero tuachaka ko babange nande tuaba isolated chingurwe chia abantu babwa chigachaka utumeka bobe none mesira bigachaka utumeka bobe ekero musongacha achaka kubiro koboro oborogi because chinguru nechinyinge minto mwanya getenga bagusiba abwate chinocho igatoko examples igo abangina nabo bari gutenyo borito banyore no mwana obeire morito atabwe netenga kiya itaraika ngotenene ubwari pose bunogo pose yetiri echine chinguru chire aba chiarenge chabangina chiarenga asigete kan mystic powers one because we live in tandem with nature mbe kike songo igo nari mora igunga igo tuamenyete na environment yeito emete nebwate chinguru nebwate oboire na into chinyoni njibwate oboire na into igo enyoni bunenya kwimibwa asige toboire bwaye na into neringa ngoto tebire genteke benga kardeki gochakera oyo manyete nabo kwari go defend ekomye kobura guri yonte kyara mbaro bamanyete go interpret tuamenyete nabwo baro kekona minyoka mwamukate egento gete kiabeira abatebinkie sese yabugera buna yabuga because we lived with nature osekebwe tandemness with nature na kioko tebina umuntu amacharire tari gotinde kuna bono moko batindeka enchire mogo tindeka umuntu amacharire ebenkoba eberoche ebirecha biri na inde mwabireta mbikoera ewo mwabiranika those mystic powers na chie chibono tokugambira igo kwaranyiburi na we lived with nature emete nebintu byabo nabo twari bwatoborori obu imena isiko neki nenchera
biare goeta igora no ni chinyoni nabo kwari kumamambi ne chitu setiri gocha gotu using interpretation eye nero tu akatiri igo ebinte binge biare positive for us une community including ebibiriria including enderi nereyo